everyone, good morning, phung kaham jotono no. Haino hai lamsok phiru norokno teisa ani kwtal video and vlog o. Tini hwnkhe ang morning simi vlog khai tongo and tabuk 8:17 time wngwi tongo. Ang khai tabukno thuini bachadrop ani yang background o kes kes fan rwjakni bagwi voice cover ma khaikha. Hwnkhe ang tabuk bachamani log logi no ang kitchen room o habwi janala phiyokha tei bathroom ni bo janala phiyogwi rwkha, satung se pasawi tongkha. Hwnkhe ang tabuk kisa fresh wngnai tei mwkhang rok sunai, hwnkhe norok ani tinini video no paiyaswk jora nai tongdi. Mwkhang rok sui pai pai kwrakha, tabuk khai manwi khunai. Miya horni manwi rok mai chama rok hujakya, hwnkhe tabuk khunaikha. Hwnkhe norok nai tongdi tinini ani video no paiyasak, hwnkhe tinini hwnkha hwnkhe nokni vlog no wngnai. Tabuk khai ang phungni mai mui songna bagwi fridge o mwkhwtwng rok kariwi tongo. Hwnkhe tini phungo khe tamo songjakno naigrana. Obo khe tongmo sosi. Hwnkhe yango tongo, kolpho rok tongo, chakumu rok tongo. Obo hwnkhe jwrabi waisa nogo thangphuru melani jwrabi pai tubumani. Hwnkhe iko milok bosok raipai baikha saichung chadrop ba saichung chanani hwnkhe bo phaisa wngkha ta he da. Tamo phaisa bono phung di bo hor jora chai tongmano. Saichung chanai bwla ang hwnkhe koknwi ri rwkha, hwnkhe obo hwnkha hwnkhe belai kwrak kwrak ri manliya. Hwnkhe yang tei koknwi narwkjak obo hwnkhe khwna soni rok phano thok ri chana hwnwi narwgwi ri rwkha ta. Hwnkhe belai kwbang omo bebak rwbaikha hwnkhe kwbangma wngnai bwla chajakya wngnai. Ang saichung se chanai hwnkhe haini bagwi koknwi ri rwkha ta. Hwnkhe eko phaisa se wngwi thangkha hwnkhe bono tabuk suiwi kubuni boksai ri rwgrana. Mui boksai ri rwkha. Hwnkhe oro laita mangnwi mangtham hwnkhe somoso berma bono swkang muphunwi nanai, oboni pore chakumora bosokno kisonai ta. Hwnkhe ek logi rwkha hwnkhe chakumora bosok belai munwi thanai, hwnkhe abo thok yang thanai bwla belai mungkhe. Hwnkhe haini bagwi bono swkang kutukrwi kardi kardi hwnkhe chakumora bosok rwui karwi rwsinai ta. Ai mui siming boksai rwgrakha. Mai boksai ko mai hwnkha hwnkhe mui mungkha hwnkhe mai boksanai. Hwnkhe mui bebak se mai boksa kha hwnkhe chini rok to mai mui kwchang chaya bwla kutung kutung songwi chao hwnkhe haini bagwi mai ulo boksanai kha hwnkhe mui swkang mun karthung hwnkhe tei mungsa tamo khainai naigrana uansugwi. Chakumora belai ma gwnang wngo hwnwi bono bazar khlai rwnai. Hwnkhe chwng de oro pai pai mangsa ma chao hwnkhe ba rang ma gwnang ya diba hwnkhe je kwlwi kwlwi bwlaino sainai bazar khai rwnai ta. Ani mui kutukha tabuk chakumora khichoni rwsinai. Bwtwi bo kisa chanai bwla hwnkhe haini bagwi kisa bwtwi narwgwi ri rwkha ta. Karti karti o ri songwi ma rwnai. Sabo sabo chakumora bwlaino bazar cha comment khai sadi do, baksa hwnkhe chaya tongo ta, hwnkhe chwng hwnkhe to chao chakumora bwlaino, hwnkhe aluk twisa haino chikon chikon khe rai ri rwkha, bono tabuk bazar khainai ta. Hwnkhe jara jara chakumora bwlai bazar chanai tongkha hwnkhe comment khai sadi. Kunu piyaj, rosong, rosong rok riya. Hani alu bai bono simi som rwi suturwi bazar khlai rwkha. Mabo somong somong kolom suka. Fan tola se ma tong paisio. Norok ban fan rwjakma bagwi khorang da khana khana buru buru tong. Yang ani bwsai khe bachaya kho. Sele. 10ta tam nai tongkha ta. Iko fan o buru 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 wngo kotorma. Hwnkhe abo choli o habo haiphano abo hwnkha hwnkhe aswk kaham khe nobar nangya. Omo hai khe nangya ta. Hwnkhe haini bagwi obo on khaio. Ni nok rok leta patra ri rok thamukjakya, manwi rok thamukjakya. Norok ani background no kes kes khlai tongkhna, yang khe bwle masi ri tongo, yang khe bwle bwsa twi sogwi tongo. Ang o koidin vlog rok khaijakya tei update rok rwjakya wngwi tongkha. Ang o koidin vlog khaiya, khaijakya, mane ang para o thangkha do. Para o thangkha, para o thangma bo ang vlog khaimala khaikya, ano video tongo. Hwnkhe haiphano ang upload khaijakya khe ta. Hwnkhe ang a video no direct upload khai kha hwnkhe norok bo mane saimaya wngnai, confuse nangwi thangnai, hwnkhe haini bagwi ang a video no upload khaiya kho. O video o ani je video clip khaijak chikon chikon tongmani ang abono oro add khlai rwano last o. Haiphano ang nokno mela ni vlog rok phunuk maliya, aphuru ang vlog rok khaijakliya, hwnkhe taisa watwi bo wai tongmala, hwnkhe haini bagwi vlog rok khaijakliya ta. Hwnkhe nahadi ko yango ani ri sujaknai bo kwbangma, dini dini ri sujaknai bangma tang sadi. Hwnkhe chwng tei je dini je ri chumkha hwnkhe bo sujakya hwnkhe ba, hwnkhe haini bagwi ri bo sujaknai bangwi thango ta. Hwnkhe ani bag rok sujakya kwbangma. Hwnkhe ang bathroom o bo tongo ri kwbangma sujaknai, hwnkhe tabuk ang twi rok tukugrana, hwnkhe twi rok tukubai o bai norok bai taisa malai phinai. A few moments later. Tabuk hwnkhe ang twi rok tukui musui pai baikha, tabuk se ani bwsai bo baso hwnkhe ba bisina rok tisajaya kho, hwnkhe tabuk bisina rok tisagrana, yakni nokbar sibmani pura haino ma aram. Sari wngthung, hor wngthung, dibor wngthung, yakni nokbar haino sibui tongo ta. Fan se nangya, hwnkhe tabuk ang bisina rok tisagrana, nong nai tongdi ani video no end tak jora. Bisina rok thebwi pai baikha. Yang ko nadi ko kwlaijak. Chosma thubui tongjakmani. Jesa phano manwi thamukdi. Aswk aswk leta pata. Ako leta pata khaina se yang kogo ma tongo hwnkhe ba. Tei tamo sasina tong. Tabuk se chwng phungni mai chanai, tabuk timing tongo 11ta 7. Hwnkhe tak mai chagrana, phungni mai chainagrana. Yang phadi, ya, nungsuk phaikha. Hello guys. Ya. Hamo. Ya. Do nukjak phaila ba, mwkhang kaham aswk tong da. Phade. Laijak tipo bini mwkhang bothrai phaijak khwnai, mwkhang haya ma ni nukjakno saya. 3:28 a.m. Chwng tabuk tola o polish khai tongo scooty, bini scooty polish bo tabuk khai tongmani tipo. Yango hwnkhe eko hati twijak ang. Aya, abo koi phatwi, alu tei tamo 150. Nono phunukgano do bo polish khaimani. O, kwtal haino wngkha bwla. Bwswk ma rwkha sa? Ha? Tei nang nungya kok. Kaisa khaina hwnkhe kwtal kwtal wngsukha pura. Kwchwng aino swlai mano oro. He da? Biko tamo khusa nung abo. Mota mota khui paikha hinkhe oro tongkha khe hadulwi wnglak da. Abo ri bai khusa nang sini. Nokbar bo kwrwi, mayo tongphalama mar wngsukha nogo. Yang baire se kisa phaini thanda. Satung kwprama. Nokbar kisa kisa sibo haphai nok bisingo makhang kolomo. Mayo miyan hai aswk nokbar rok se siblangliya. Hamjani wngkha. Kokol phobo twsa thaiya. Twsa thailangliya. Mayo nugo se khaka, bura se khaka, tei bura thaisinani. Twi tukui paijak se phungo, haiphano se kolom phirung ma, sarikma tukui phinai. Tukui paijak phase tukuya hai wngwi tongkha. Mona phaigra di. Ha? Romdi. Kwrak romdi. Ayo. Thangso rang phen. Nwng bai baksa thangna ta. Mayo, tongwi se sukurwi tongmani. Boro tongnai, boro chanai. Chwng ludo thwnglainai. Aya. Ang chwng bwswk thwngkamo puila? 10 taka. Ang bwswk sa labo kha, maliya. 35 taka. Bwswkni? Imo. Ang bwswk thwngkamo? Pas pas. Discount tei haiphano lo 35 taka. 35 taka labo kha. Omo rok hwnkha hwnkhe loss. Tei masa loss tongo, bongno phunukgana. Wngkha. Bahai khe ludo thwngwi loss thangya hai tongkha de. Tamo bangga. Nwng boni no 20 taka ma. 5 taka mang se ano rang, 5 taka mamang. Hade sujakya? Puisa ron. Nini bagwi ani video omsuk jortwi nungsinai, jara ani video no naithokjagwi tongkha hinkhe like khaidi tei subscribe khaidi, amsuk jora ano logiri tongma bagwi jotono no hambai.